chini media rokno bo hambai. Tei je khwnai tongnai ani kokno Tripura hasteni joto lukurokno mo dibor jorani hambai yapharwi ang tini je miya thangnai horo, tinini je thangnai horo je kaisa gotona wngwi thangmani, o gotonano twi kok sanani ba kok kwcharnani bagwi tini oro media rokni bwskango ma phaikha. Tini chwng oro manjakha chini oro Pash Khairpurni GS, chini takhuk Kartik manjakha, tei chini oro kwbang lukurokno chwng manjakha. Hinkhe mainly kok sanani hinwi bwchamani hinkhe mo se je miya thangnai horo tini 6 tarik, 5 tarikni horo, aichugo da horo busugo abo saimaliya, abo kuno time table abo saimanglak. Phung aiwi bwchaui chwng nukha je chini Pash Khairpur Jonojati Mondol ni je party office, chini Habanok office, oro chini party office ni kwbangma oro flag tongmani bwskango. Tei chini o doglamo khai obo bebak thumui rogwi oro je doglamo khai hor nangwi kalang thanga. Hinkhe aboni bagwi kok kwcharo je abo hai samung sitra khlainai rok je bobishoto borok abo hai ta khaithun. Chwng khwnakha, chwng media ni bisingtwi miya rogo, chwng news ni bisingtwi chwng miya rogo khwnakha je Takarjala rogo bo abo hai gotona wnglai tongo hinwi. Kintu chini Khairpur, Pash Khairpur, chwng khub kwchang kwchang khaino chwng abo hai khe chwng tonglaio. Chini oro kuno Tipra Motha, BJP, CPM, Congress hinwi kuno oro kuno divide kwrwi. Chwng joto miliwino chwng oro samung khlaio. Tei chwng sorkarni je scheme phaio, abo bo ponchayat o chwng uboi pokkhe chwng joto jut sorikno twiwino chwng abo hai khe scheme rokno bo chwng abo hai khe implement khlai tongo. Tar mane aboni bagwi je oro kisu je samung sitra tangnai rok, borok oro je chini je kwthaui tongmani no nugui, borok abo hai khe chwngno hoito chwngno begat goti rinani, yakheba hamya message rinani, yakheba walai suklai khlainani, hamya bwkha khlainani, abono twi borok hoito chesta khlai tongna. Chwng aboni bagwi kok kwcharo ani bektigoto torof theke, ani party ni torof theke je barta manjagwi ang je samung tangmani tini ang sanani muchungo, abo hai jera samung sitra khlai tongnai rok, borok abo borokni samung khlaimani o berthota wngnai. Tamni bagwi hinkhe jeswk phano oro sorojontro khaidi, hamya sitra wansukdi khlaidi, oro kunu dino phano samung success khlai manglak. Tamni bagwi hinkhe chwng oro joto chwng oro miliwi kwthaui chwng samung khlai tongo. Jodio no borok aswkno khlainani ba aswkno borokni sahos tongkha hinkhe, o kok sakha khe khwna khe borok hoito chajakya wngnai jara samung sitra khainai rok. Samung sitra khainaini meaning ni ortho no wngkha hamya mane no hamya borok. Aboni bagwi borok hamya borok rok, borokno chwng swi musuk hinwi kutugwi mano. Tamni bagwi hinkhe bo tamni bagwi bo abo hai samung khlaikha. Bo jesa borok phano tongthun. Borokno chwng swi musuk bo hinwi mano. Bo jodi aswkno bini sahos tongkha hinkhe bo sal kwthang kwthang phai bo oro phai hor phwnangwi naiphaithun. Bo bini je samung khlaimani bo o dino no bo abo prize manlangnai. Chini oro joto tongo, Tipra Motha tongo, BJP tongo, chwng joto miliwino chwng tini oro chwng media ni bwskango chwng o kok sao. Aboni bagwi borok o samung sitra khai tongnai rokno borok no kok kwcharo, borok jate bobishoto abo hai samung ta khlai thun. Jodio phano borokni kuno osubida wngwi tongkha hinkhe, borokni kuno kebeng wngwi tongkha hinkhe, borok thang thang khe chwngno sathun, borokni bo jaga osubida tong, chwng borokno nainai. Amtwi hinwi ayang o Takarjala o wngo bulai laikha, toklai laikha hinwi je Khairpur o phaiwi abo hai khe oboni nokbar sipchari, oro hamya boyar sipchariwi tungphla rinani o chesta jodi khlaiwi jodi tongkha hinkhe borokni o samung kunu dino phano success wngglak. Oroni bisingo o Khairpur agio bo kwchang kwchang kheno chwng samung khlai chwng tonglaio, tabukbo tongo, next time bobishoto bo chwng abo hai khe chwng kwchang kwchang khai chwng tonglainai. Aboni bagwi borokno kok kwcharo, borok jate kore borokni kunu osubida wngkha hinkhe chwng oro joto tongo, chwng bai malaithun, chwng bai kok sathun, abo hai khe borokni jodi kunu subida osubida jodi borokni tong tongkha, borokni kunu kebengmung wngwi tongkha hinkhe borok chwng bai salai phaithun, borokni problem no solve khainani bagwi chwng aboni bagwi ready tongo. Jodio tini abo hai khe chwngno hoito borok abo hai khe soksa riwi Tipra Motha tai BJP obo hai khe jodi chwngno obo hai khe rilai rinani, obo bagwi tokko rilai rinani bagwi jodi borok obo hai khai tong hai khe borok no bo bertho tangnai. Tini ni o media ni bisingtwi khe ang sanani naio, obo ang je obo Tipra Motha khaikha, BJP khaikha, amtwi hinwi ang o kok saya, jara duskriti khainai, jara hamya khainai, abo hai o bororokno chwng kothor borokno sasti rinani bagwi chwng podokhep chwng immediately chwng nanai ebong chwng kok chaplaikha, chwng aboni bagwi borokno chwng rutugwi tongo, thanao information khlaikha, thana bo inquiry khai thangkha, tabuk bo phai tongo thana, aboni bagwi chwng borokno sotorko rio, borok jate kore borok je uansukmung hamya twi yapri sewi tongmani borok bobishoto borok yapri kahamo borok setun, jodi borokni jodi manthai soktai ba je kuno ekta osubida wng tong khe borok phang phang chwng bai phaisa phaitu. Chini oro MLA tongo, sitting MLA tongo, jati jonojatini milon bondhon khai bo jotono no obo hai khe subida riwi tongo. Oro to kuno wngnani bagwi osubida wngnani kuno kok se kwrwi. Aboni bagwi kok kwcharo chini MLA sir phai tongo, bo kisu somoini bisingo no bo sok painai, bini kaisa meeting tongmani bagwi bo kisa lerwi tongkha, 12ta ni bisingo no bo sok painai, bo phai bobo visit khlai thang. Tabuk swk jora o patimung borok rok tola tong. Sondeho to chwng obo hai khe chwng khlai manya. Sondeho chwng obo hai kheno wngo je hamya sitra khlainai borok borokni prize mannai, obo sami se chwng sanani muchungo ang bektigoto babe dolni torof theke je chwng tabuk phano sondeho khainani hinwi chwng obo hai khe uansukjak ya kwtal. Hambai, chwng tini oro chini je Jonojati Mondol office ni je office nogo chwng sokpai mankha tini dibor jorao, ang sak baithang Pas Khairpur Jonojati Mondol President, chini oro tongo Mother Songothon ni chini GS Kartik Debbarma, tei ani yaksi phaisingo tongo bo Tipra Motha bodolni bobo samung tang tongnai adong, tei uklugo tongo chini Tipra Mothani no adong, bobo oro tongo. Chwng mainly oro chwng kok sanani nai mankhai je oro chwng party office khlaimani hinkhe mo chini Mondol party office, Pas Khairpur Jonojati Mondol party office mo. Chini all over chini je kungthai barani chini yango chaita VC klaio, Radha Mohanpur, Poschim Radha Mohanpur, Bardhaman Thakur, tei Dupchhora. O chaita VC no miliwi chwng oro kaisa chwng party office songchawi chwng tonglai tongmani. Oro bising tabuk chwng o media ni bisingtwi chwng kok sanani muchungo, ang kok sanani muchungo je chwng o chaita VC kuno ekta VC o phano kuno problem kwrwi, chwng joto bebak Tipra Motha, BJP, IPFT. O tinta party je, jehetu chini rajyo sorkar o obohai borok alliance o tongo, o tinta party no chwng joto no twi no chwng obohai khe jekuno scheme, jekuno project, jekuno daba dabi, jekuno je development samung, abo bebak no chwng abo uboi chwng tinta dol miliwi no chwng abo chini panchayat haba nogo thangwi chwng abo hai khe selection khailai chwng abo hai khe naithotok khe chwng abo hai khe cholilai. Hinkhe aboni bagwi kok sanani muchung mankhai mo se obono nugwi da khoroksa swk chwngno abo hai khe hingsa ekebare sino hingsa sinai. Abono hoito borok chajak ya wngwi da obo hai samung tangkha, aboni bagwi kaisa chwng uanamung chini thani chwng khai tongo ta. Kintu chwng kha khaio, abo Takarjala, Mandai, nini ayang simna, ayangni borok rok phaiwi je chini o samung sitra tangkha. Chwng abo kunu dino phano chwng abo sondeho. Hoito wngwi mano chini o para amchai gana gini nino kisa misa themrang rok. Abo hai khe je chwngno abo hai khe kwthalaiwi naithotok khai kwchang kwchang khai tonglaimani chwng no nugwi da borok abo hai khe chwngno sitara rinani bagwi abo hai khe borok lama nailai tong, aboni bagwi chwng kaisa sondeho chini sakao chwng tongo ta. Oro joto oro phai manjak phainai chini takhuk, tai chini bo bwrwi nini bo takhuk juthong manlaijak. Hwnkhe chwng to oro Dosram parani wngwi o je Bharatiya Janata Party ni je office tongmani, oro chini mothani bo flag tongmani. Hwnkhe a flag no horo thwimang dol rok bahai khe jani sokha abo to chwng nugo nukya, hwnkhe bumung sibo siniya kok. Aboni bagwi oro koi ekta chwng kuthumlaiwi kok samani khe o je samung rok belai khe chaya. Ar o samung chayani yagulo je khainai bo to sajale manjaknai, hwnkhe manjakmani yagulo no bo bini majra bo mannai. Hwnkhe tai je samung humung rok tangmani uboi pokhe Motha wngthung, nini wngkha BJP ni wngthung, chwng samung kaham khe chini a Radha Mohanpur ni je panchayat ni thike chwng naithok naithok khe samung kaham kwrwng khe khai tongo. Hwnkhe masa musu onek somoyo osubida tongo, abono bo chwng solve khai tongo. Twrwk twrwk khaiwi waisa bai to maya abo jotono saimano, media wngkha rok bo saimano. Hwnkhe aboni bisingtwi chwng je tabuk kuthum laima kang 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 khe o jaga o party office o, mane o je gothona wngmani o bo to chwng nukya phano bono kok thaisa thaisa bini je khainai to bini khunju o thangwi, thangwi naithung je ulni yagulo bo omo hai samung, mane chini o amchaio tang kang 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 khe bini majra bo mannani wngthung. Aswk sawi no ani kok pai rikha. Party office sokchajak kwrwi khe party office khulajak na khe sojak a jorao? Obo to sojak se. Sojak. Party office already sojak. Sanja 8ta rok hwnkha khe to obo soi khio. Omoni swkang rogo borok tongo. Hwnkhe obo to oboni yagulo 12ta 1ta rokni gothona se. Ar jodi 8ta 9ta rogo hwnkha khe to chwng parani borok se kwbangma thango lai sung tongo, obo to main road bwle tabuk. Hwnkha khe abono ta. Nokni kokni bisingtwi saimankha Dosram kamio Tipra Motha tei BJP kwthalai tongmani. Hwnkhe aboni bisingo party office sokjakmano twiwi Tipra Motha tei BJP ni sabo sabo rok phai sokphaikha nokni o thai? Obo to, oro to chwng kami amchaini simi se, para kaisani simi se. Hwnkhe aswk hachalni to kwrwi, kunu aswk bo kwrwi, chwng je oro naijomlok je tabuk kisa misa samung tang tongnai, social worker khai tongnai, chwng o dol no. Kisa sinimung rwi rwsidi sabo sabo khai. Chini yang tongo Karti bai, social worker no khoroksa. Hwnkhe yang tongo Boboranjan Debbarma, bobo kaisa social worker no. Ang Sombu Baithang bo tongo, ang bo social worker no. O kok sakni teisa, mane, chwng je chini o panchayat Radhamohanpur village, thanai ko, thanai mas ni 20, 21 tarik kaisa na, chwng ono chini West district ni, chwng oro first prize chwng mani hikha. Karon chwng o jaga je thasing je chini mondol president saithangma haino chini social worker chini darsong je samai chwng o jaga BJP, Tipra Motha, IPFT milinini chwng joto kaj khaimani bagwino chwng tini district ni trophy, West district ni trophy je chwng first prize Radhamohanpur VC chwng je tabuk je tongmani omo chwng first prize man bujak. Ani songni oro bo chwng je seal mamani, certificate mamani omo ri rwmani. Hwnkhe chini main target khe omo se chwng sabki saath sabki bikas, tai je chini Maharaj bo nai tongo je ADC area chwng bahai khe unnoti khe tisi mano chwng o dik dino naisigwi kaj khai tongo, tei kaj bo khai thanai. Tei je oro je swbai thangnai no je nosto khai thanai chwng ang as a GS hisabwi o party ni chini oro ni Panchkhoirpur ni GS hisabwi ang bo no koinai muchungo je norok omtwi khaima sai nong je kuno osubida tongkhe phai malai phaidi. Chwng jeswk parsak joratwi, parisak joratwi chwng obono somadhan khainai chesta khainai. Norok omo hai kamno ta khaidi jatwi omo norokni bagwi somoyo hamya phano wng thang mano. Omtwi rok kaj ta khaidi chwng Tiprasa, jokhon chwng Tiprasa, Tiprasa tong chwng Tiprasani somosyano chwng bahai khe somadhan khai thang manai. Omono chwng chesta khai tongo. Tai norok omtwi khaiwi ang nokno koinai muchungo je o themrang no ang koinai muchungo je norok hamya lama thaiwi kaham lama phaidi. Chwng nokni osubida nainai tamo somosya tong nokni. Party office hai khe kisa swngma bai bo bai kunu somadhan wng manglak. Achuklai salainai chwng, chini MLA bo khub chesta khai tongo je Tiprasa area no chwng bahai khe develop khaima. Nokni media ni torof bai ang koinai bongno je jatwi norok omtwi hamya kasno ta khaidi, kaham lama phaidi, achugwi salainai. O barta no ang nokno rwna muchungo, chwng om bagwi chwng case test rogo bo chwng thana muchungya. Tamo hwnkhe norok waisa case kwlai khe saimano borokni jibon tomung chwng saimano je Tiprasa rokni bwswk jora twi khe kosto khe choli tong. Omono chwng bahai khe teibo develop khe twlang thangman. O dikhi chwng kaj khainani bagwi chwng chetok tongo. Norok bo chwngno logi riphaidi. Ang o kokno sainai ani kok orono mwthakha, hambai.